Bonswar e byenveni pour premye progranm News Extra pour sa lannen. Tanto dan progranm nou vwar trwa size ki'n pas dan bilten nouvel sa semenn. Sa i enkli revi performans Departman Tourizm pour lannen 2022 e Lotorite Por ki pe demann dimoun ki ti a kontan partisip dan proze devlopman por Ile Eve lo Praslin ki form parti proze Kato Nwar. Me avan nou pas lo sa de size, toudabor nou vwar reouvertir Lakour Siprenm ki ti fer en pti pe pli boner sa semenn. Apard servis relizye e laprosesyon parey tou le lannen, seremoni ofisyel li ti fer kot Palais de Justice, kot lo son larive, Sef Ziz Lakour Siprenm Ronnie Govinden ti enspekte gard doner e apre akeyir bann lezot ziz, avoka e lezot zofisye zidisyer. Pwen for ti diskour Sef Ziz Govinden kot i ti koz lo diferan laspe travay Lakour, parmi i konportman bann avoka e konfyans ki piblik i annan dan sistenm zidisyer. E swivan sa seremoni, Sef Ziz Govinden ti asiz avek bann zournalis pour reponn serten kestyon, sirtou bann size ki'n koz lo la pandan son diskour. Ankor enn fwa, lafason ki medya i travay in en pwen ki'n met bokou lanfaz lo la. Parfwa nou medya nou pran en perspektiv reaktiv, right? Ki nou fer, nou konnen en case an kour, en gro case, e nou vin an kour, ler sa case santans mazorite pe al donnen, ouswa en lord, ouswa pour en rezon ki en desizyon, nou esper deor laport Lakour e nou interview sa dimoun ki pe exit lo en desizyon ki'n ganny fer. Be sa i normal sa, akoz dimoun i anvi konnen ki'n arive an kour. Be mwan mon anvi zot al pli devan ki sa. Si en case drog, par egzanp, sa dimoun in ganny kondannen 10 an, nou osi kapab fer lir sa case, lir sa zizman, akoz sa ziz in ariv sa determinasyon. Ki ti annan dan sa case? Bann laspe levidans, ki kantite drog, ki bann finding ki ziz in fer lo lalwa, ki bann finding ki ziz in fer lo bann levidans gard. Konpran? Aprezan pour al pli lwen ki sa, konbyen lezot case drog in pase dan sa mwan, ouswa dan sa lannen? Ki kantite santans ki'n ganny pase? Konpran? Interview Attorney General, bann civil societies, bann dimoun ki dan lasosyete an zeneral, bann viktim. E konmsi zot la pour osi rod en solisyon. Konpran? Pa pour zis montre, pa pour zis reprezante, pibliye ki'n arive, be an gardan pli fon, ki tandans drog konmela Sesel, ki kalite drog ki pe antre Sesel, ki bann pinisyon ki pe pase pour kokein, kot sa bann dimoun i sorti, ki lotorite pe fer pour anpes sa dimoun sorti vin isi, ki santans i annan pour fer, ki korelasyon i annan sa santans avek sa endividi. Nou annan bann zizman, nou annan statistics. So, al en pe pli dan fon. Sa pour zer en diskisyon dan popilasyon. Konbyen nou pou kapab lir bann zafer? Akoz nou pini nou. Nou pini, e sa ki nou fer. Dimoun an deor i dir, ou al ankour, ou al ganny pini. Nou fer plis ki sa, nou. Parfwa menm nou konsey gouvernman, ler ou lir sa zizman, dan ki fason nou kapab sanz lalwa pour fer keksoz mars pli byen. Lefe i souvandfwa nou pa gannyen, e menm bann ziz pa le koze, travayer zidisyer pa le koze. Ziz pa pou koze li, akoz ziz i koz dan son zizman. Travayer zidisyer i koz dan son zizman. Ou annan en zizman ou, in ganny ekri, i annan 20 paz. Ladan i dir ou bann fe, bann levidans, konbyen ziz in analiz sa levidans baze lo bann largiman an kour, epi son desizyon. Sa i en desizyon sa, non? Ler ou lir sa desizyon, si in kritik Biro Attorney General, par egzanp, case ki ganny dismiss, i dir koumsa Sesel i annan en problenm dan prosekisyon akoz son bann certificate of analysis ki anmennen isi, i pa bon akoz zot pa pe analiz sa drog byen. I en tandans sa. Konbyen case ki'n ganny dismiss lo la? Bokou dimoun pa pou konnen. Akoz nou pa ase aprofondi lo sa bann desizyon. Nou zis kondannen, rezete, 15 an prizon, dismiss, fini lanmenm. Annou koz en pe lo travay medya. Ki zistans zot arive pour les kamera antre anndan dan lasal? Met kamera dan en lakour i en kestyon ki sansib li. Konnen? Sirtou ler i annan pour fer avek lenpak ki sa kamera, sa bann lizye i annan lo sa temwen. Bokou temwen deza pa kontan vin ankour. Konpran? Bokou temwen i en pe per pour vin ankour. So pour deza annan kamera ki pe transmit live lo laspe levidans, cross examination, examination, parey i fer Lanmerik dan bann court TV la, i i anmenn en lenpak lo sa levidans. Mon pa anvi en keksoz ki deza pa la pour ganny mete devan lakour ki pou afekte kalite levidans. Pour fer dimoun per, pour fer bann reaksyon ki pa parey labitid. Akoz? Akoz i annan keksoz ki'n obstruct, ki'n intrude. I annan intruder la, ki pa deza la. Prosesis donn levidans i ganny afekte. E ler prosesis donn levidans i ganny afekte, adducing of evidence, i annan lefe materyel lo desizyon li menm. So, lo konmansman, ki mon pe mazinen fer, les kamera antre ankour pour bann desizyon. Pa lo laspe levidans, ler case pe ganny ekoute, me lo bann desizyon, en santans, en kondanasyon, en zizman avek lenportans lentere piblik dan en case konstitisyonnel. La kamera i kapab antre, akoz la ki ou war, ou pou war ziz pe asize, pe lir son zizman. I napa en lenpak posibleman negativ lo prosesis deroulman entrodwir levidans ankour. Dimoun i konplent en kantite deor lo portre dimoun an term ka drog, mert, i ganny montre, agresyon seksyel e labi seksyel pa neseserman ganny nonmen or montre figir. Nou, nou konn rezon, sey re-eksplik dimoun la deor rezon deryer sa. Kot zot krwar nou pe kasyet lidantite sa agreser. En dimoun ki fer lofans drog, i fer lofans kont mwan ek ou, kont nou tou la anndan. I fer lofans kont Larepiblik Sesel. Sa drog i annan lenpak lo pei. Napa viktim ladan. Nou tou nou viktim. Alor, si nou tou nou viktim, nou bezwen war li pe viktimiz nou, pe viktimiz nou piti, pe viktimiz lasosyete. Ben, dimoun ki fer en latak seksyel la, i annan zis en viktim, ouswa de viktim. E sa viktim i en dimoun avek tou son sansibilite ki annan pour fer avek li. I annan en fanmir, i annan en papa, i annan en manman, i en fanm, ouswa en zonm, ouswa en madanm, en tifi, ki'n deza ganny viktimize. I dan en troma li. Konpran? So, be, lozik i dir, pour dir si ou pa devwal non sa akize, ouswa sa viktim, i annan dimoun pe dir, menm viktim pe devwale, otomatikman pou fer sa koneksyon. En ti rape piti entel. Konpran? So, ou pe al reviktimiz sa piti la, ou, dan kominote. Dan son lekol, i pou ganny bully. Kot li osi, dan son vwazinaz. So, pour le moman, annou respekte. Annou respekte sa viktim. Nou konnen pour dir en kondanasyon in arive, sa dokiman in al dan en file li. In al prizon, sa dimoun pou pas son lapenn. Se pourkwa nou dir, pour sa bann ki la, annou edit sa judgment, annou tir sa bout pour byennet sa dimoun, sa viktim. Ou'n mansyonnen letablisman Bar Council. Petet akoz i annan sa nesesite pour annan en tel council? Bokou pei, bann avoka, zot en manm Bar Council. Swa ou en avoka ki annan license la, i oblize pour ou vin en manm sa council. Apre sa council li, i annan son komite disipliner li. I annan son komite administratif. I run son lekor anba sa lalwa. Si enn son zofisye i fer en fot disipliner, sa council i kapab, baze lo sa manda ki lalwa in donn li, deal avek. Me pour le moman nou napa isi. Bar Association i en association li, anba Association Act, i napa bann mekanizm. Bokou avoka pa Bar Association. I pa compulsory pour vin Bar Association. I annan bann i fer on a voluntary basis. Me sa council, once you are in, then you have to account for your ethics of your profession. La, Supreme Court, nou annan sa manda. Fer mon dir ou, sa sistenm i depas Lakour Siprem, kantite groser sekter legal avek linaksyon Bar Association in fer pour dir nou bezwen lot lenstitisyon pour fer sa louvraz. Nou konnen i annan bokou fwa ki bann avoka pa turn up letan i annan zot case, e i menm i annan bann dokiman ki manke, sirtou letan pour fer laplikasyon pour bail. Ki mannyer sa i reflekte lo lefikasite Lakour li menm? Ou konnen, pa tou avoka ki fer zot louvraz parey zot ti fodre. An grann mazorite, avoka i fer zot louvraz parey ti fodre. Me selman i annan bann ki mon'n remarke, zot sirtou bann legal aid cases. Akoz zot pe ganny peye par Leta, akoz zot letan, dapre zot, i ser, zot pa pe donn sa maximum bann case kot zot santi napa rannman, gran rannman finansyer. E la ou war parfwa dokiman i mal fayle, ouswa i annan dokiman ki pa byen fayle, ouswa i annan dokiman ki manke, ouswa i annan dimoun ki pa aparet an kour, lekel ki perdi? I senp, kliyan ki perdi, sa akize ki perdi. So, mon demann tou ziz pour fer sir pour dir, lo kote Legal Aid, i en requirement zot license, si sa bann dimoun i kontinyen drag zot lipye, zot pa pe comply kondisyon zot license, la nou bezwen koz ek zot lo zot license. Sispann zot license, cancel zot license, ouswa donn zot en notis formel pour sa arive. An relasyon avek bann avoka dan private practice, sa osi arive, kot i pa pe donn son maximum. Selman, given ki, ou konnen, en servis legal i en kontra ant mwan avek ou. Bon, i annan en kestyon ki apel privilege. En dimoun an deor pa kapab antre ant ou ek ou avoka, unless ou pe konplent ki ou avoka pa pe donn sa servis. Si ou konplent ki avoka pe fer en malpractice, pa pe donn sa servis parey fodre, la ou vin kot biro Sef Ziz, ou fer en konplent, ouswa for the Bar Council, ou al fer en Bar Council. La investigation i ganny fer, e i annan en panel ki ganny set up, kot levidans i ganny ekoute, epi desizyon i ganny pran. Parey ou konnen, i annan bann enstans kot dimoun in ganny disbarred, dimoun in ganny sispann, zot non in ganny tire lo lalis akoz sa. Sa i en prosedir aktiv. Selman i ant ou avek ou, par egzanp, si ou santi pour dir konfyans ant ou avek ou avoka in kase, la ki ou azir. Ou pa kapab at the same time annan sa avoka ki pe pran ou case, epi ou pe konplent kont li. I pou met ou dan en pozisyon difisil. Pandan lannen 2022, nou'n vwar en pti pe bann keksoz ki met retar, parey dan bann prose, parey letan nou get sa ka posesyon zarm ek aminisyon. Apre, dan bann sirkonstans kot bann avoka swa i anmenn laplikasyon an retar. Petet pour 2023, ki lapros pou pran avek bann sitiasyon koumsa? Case ki pran letan parfwa akoz bann prosedir li menm, dan en fason nou pa tro kapab degaz avek. Konpran mwan? Selman bann avoka ki avek lentansyon, i fer bann stratezi pour fer delaying tactics. Savedir ou konpran ki zot pe fer. Zot pa anvi zot ka ekoute zot. Zot anvi zis anmenn pa bann mosyon, ouswa anmenn bann mosyon an retar, pour zot case pa kapab ekout a tan, pour zot, en rezon ou en lot, demen, pour zot kapab servi sa loportinite pour zot ganny large, sa i pou bezwen arete. So, nou pou bezwen konman tou bann ziz pran en desizyon pour anpes dimoun abiz nou prosedir. Akoz prosedir la pour tou dimoun, fairness lo tou le de kote, me selman ler ou konmans abize, la lakour i annan son diskresyon pour li azir, pour li anpes sa arive. Dan ou speech, se entegrite zidisyer, kot ou'n koz en pti pe lo konstitisyonnel e osi bann provizyon. Petet elabore. Non, entegrite zidisyer, i annan en issue ki leve la. Ou konnen, i annan Konsey Apwentman Konstitisyonnel. Li ki kapab tir en ziz dan lofis. Be selman lalwa, Konstitisyon i dir koumsa ou kapab tir en ziz dan lofis senpleman si in fer en misconduct. En misconduct, keksoz ki ase serye. Be ki arive si en ziz i fer en lot keksoz ki short of that misconduct? I fer en disciplinary offence, en minor disciplinary offence. Who disciplines him? Konpran? E CAA pa pou al set up en tribunal akoz en minor disciplinary offence. CAA pou filter sa case, i war it's a serious, gross disciplinary conduct ki kapab anmenn en dismissal, la i pou fer, i pou al sa bann gran letap. Be i annan bann lezot keksoz ki arive kot nou bezwen kapab deal avek sa zofisye zidisyer, be i annan en void la. So nou bezwen gete sa keksoz nou bezwen aranze. Me selman zidisyer i en parti prenan, alors nou bezwen angaz nou avek CAA pour gete konman nou kapab rezoud sa sitiasyon. Again, ki annan pour fer avek entegrite zidisyer, bann ziz. Letan nou pe koz lo entegrite zidisyer, nou'n war i annan case recusal, kot ou'n ganny demande pour sorti dan en serten ka pandan sa lannen 2022. Petet mannyer sa de i antre ansanm la. Ben, recusal toulezour nou war. Kekfwa i pa ganny raporte. Recusal, en dimoun i dir koumsa, sa ziz i deza fer lekol son manman, son piti, sa ziz, son piti i al lekol avek en lot parti, sa ziz i bwar dan menm bar, ouswa i ganny deza vwar pe marse avek tel dimoun, recusal toulezour. I en drwa ki nenport dimoun dan en prose i annan pour demann en ziz ki li i krwar i pa pou ekout son case dan en fason avek enparsyalite pour li pa ekout sa case. La i annan en prosedir ki'n ganny etabli kot sa ziz, ou bezwen al pour zwenn sa ziz dan chamber. E si sa ziz i refize, la ou bezwen sa zafer i al devan sef ziz. E si sef ziz i donn en desizyon. Konpran? Si sef ziz i donn desizyon pour li sorti, sa case i al devan en lot dimoun. I annan en sistenm etabli. So, i pa en nouvo keksoz, recusal. I very recurrent. Selman, i pa akoz sa dimoun i dir ou sorti, ki ou bezwen sorti. I annan bann laspe legal ki pou dir ou kan sa ziz i bezwen sorti. Akoz ou pa kapab en dimoun ki pou fer forum shopping. E sa ki mon pa kontan ou, mon dir ou sorti. Ou'n ganny apwente la, ou'n pran ou serman, anba Konstitisyon, ou pe fer en louvraz serye ou. Pa akoz mon pa kontan ou kouler lapo, ouswa ou style, mon dir ou sorti. Ou bezwen annan bann baz for, etabli pour sa arive. I annan prosedir pour sa. Zisteman, koz lo prosedir recusal, Sef Ziz, si ou kapab eklersi en pe lenstans ki Sef Ziz li menm i ganny demande pour recuse son lekor, ki arive? Be, i parey nenport kwa. So, lenstans ki Sef Ziz i demande pour recuse son lekor, i a konsider bann case law, i a konsider ki bann lalwa i dir lo la, e si i santi pour dir dan en fason i pou bias, i aret ekout sa case. I pa kapab fors son lekor dan sa case. Mwan, fransman, si en dimoun i dir mwan tir mon lekor dan en case, be, mon pou tire, si ou annan rezon pour mwan ale. Akoz mon pou al gat mon letan dan en case kot en boug demen ler son case pou perdi, pou dir, menm si mon'n fer byen, i dir, ou konnen akoz mon'n perdi sa case? Akoz sa boug pa ti kontan mwan. Akoz sa persepsyon dan lespri dimoun sa. Si en boug i annan lespri, i persyade, i totalman persyade ki ou pa pou fer bon case, be ou ale. Akoz ou napa nanryen pour gannyen, ou annan en lot case pour fer. Nou'n war resaman trwa ziz etranze pour ziz en ka ki ti'n sorti devan Lakour Siprenm pour ariv devan Lakour Dapel. Ki pozisyon Lakour Siprenm lo lapwentman bann ziz etranze pour vin deal ek bann case locally? Nou Konstitisyon i fer provizyon pour apwent ziz etranze. Be selman nou pa pou fer li alalezer. Nou pa pou fer li akoz en boug i demann nou, ou en kliyan i demann nou. Nou bezwen fer li akoz sistenm, konbyen i ete, i demann apwentman ziz etranze, akoz si ou pa anmenn sa bann ziz etranze, pou napa lazistis. Parey dan case Vijay, tou dimoun in ekout sa case, swadizan. Alors, sel dimoun ki pa annan en preavi, en lopinyon fonde deza lo fe dan sa case, se bann dimoun ki an deor. Petet ti annan bann case ki ti bezwen merite, selman sa se leksepsyon. Mwan, mon pa anvi war sistenm lazistis kot nou pe gete pour annan sistenm etranze, akoz nou dimoun, nou ti vot lo en Konstitisyon ki anmenn ziz Seselwa pour ziz son prop case. Pour aprofondir en pe lo bann zizman ki ganny rann isi, i annan ki pe rod rekour osi avek Lakour Enternasyonal, ankor enn fwa, ki ou pwennvi lo la? Be Lakour Enternasyonal, si nou Konstitisyon i permet nou pour anmenn en case devan Lakour Enternasyonal, so be it. Me si i pa permet nou, ouswa i restrikte kapasite pour nou al devan en Lakour Enternasyonal, sa i pou en problenm. Si nou Konstitisyon i dir nou koumsa, the judicial system of Seychelles consists of Court of Appeal, Supreme Court, and the tribunals, subordinate tribunals. Eski i pe dir ou la ki annan en lakour etranze ki kapab ekout case par lao Lakour Dapel, ouswa Lakour Dapel dezyenm case? I pou annan en ta largiman sa. So sa bann dimoun ki anmenn zot case devan Lakour Enternasyonal, zot free pour anmennen, selman mon asire, avan sa i arive, pou annan bann deba konstitisyonnel, bann largiman, bann case ki kapab arive, pour gete si nou sistenm i eksklizivman lokal, ouswa i permet Lakour Enternasyonal pour antre, me si i permet Lakour Enternasyonal pour antre, dan ki kondisyon? Eski sa bann case in met sa bann kondisyon? Enn bann kondisyon, par egzanp, ou'n bezwen exhaust all local remedies. Eski ou'n exhaust all local remedies? Ouswa zot pe al en sans laba, akoz zot krwar pour dir laba i pli bon ki zot. Be sistenm lazistis pa koumsa ki marse li. Sistenm lazistis ki'n ganny etabli, ou bezwen aksepte li parey i ete, servi li parey i ete. Ou pa fer li akoz ou krwar ou pou ganny loportinite pli fasil pour ou si ou al en lot landrwa. Lo size backlog, ki mannyer zot backlog i ete? Nou backlog i konstan, i parey depi lannen pase. Selman sa lannen ki la, mon bezwen fer li en devwar pour mon fer sir pour dir i pa monte. Konpran? Akoz la COVID in fini, e dimoun in konmans file case. COVID ti'n anmenn en lull dan aktivite file case. Avek sa, i annan en ogmantasyon. So, nou, ki nou bezwen fer la, nou bezwen, parey mon ti dir, how we analyze statistics for backlog, gete kan nou pou konsider bann vye ka. Bann vye ka, eski bann case 2005, konnen, si napa, parfwa bann vye case, ouswa 2015, right? Sa bann 2015, ant 2015 avek 2018, nou pa pou anvi i lo nou cause list ankor en serten peryod letan. Savedir sa bann ziz ki annan bann vye case, priyorite i pou tir sa bann vye case lo zot diary. En msye bomaten i dir mwan son case depi 2017, 42 mansyon, en case sivil ki pa ankor bouze, ou'n koz lo lentegrite, ou'n koz lo akse medya. I toultan bann pwen ki mansyonnen, ou koz ek dimoun deor, an se moman, zot respe pour zidisyer i ba, zisteman akoz sa bann rezon. Ki konfyans ki ou pou donn nou pour dir, ou konnen, zidisyer, wi, nou la, nou sa pilye, nou asire ki pei i marse, fonksyonnen, e nou devret pe respe tou bann dimoun, enkli CJ ki, mon konnen, ou dir pa mansyonnen, me selman nou pa kapab pa mansyonnen akoz i ti deor. Ki ou pou dir lo la? Mon krwar, an zeneral, dan son globalite, Seselwa i respekte zidisyer. Mon senserman krwar nou demokrasi i koumsa, nou stab. Napa dimoun pe lynch kanmarad dan semen. Napa dimoun ki pe pran lazistis dan zot prop lanmen. Akoz tradisyonnelman, e menm la, nou annan en gran respe pour lenstitisyon ki apel zidisyer. Bokou Seselwa i dir koumsa, mwan mon pa al ankour mwan. Ler zafer nepli marse, mon pe al ankour mwan. Konnen akoz? Akoz zot konnen ankour, zot pou ganny lazistis. Nou pa fer lakour anba pye koko parey detrwa pei. So nou respe pour zidisyer i la. Selman mon konnen nou annan nou bann defi. Nou bann defi, i deza bann defi ki deza la dan lepase, setadir parfwa nou case i pran en pe letan pour pase ankour. Annan dimoun i konpran akoz zot case i pran letan pour aspekte, pour pase en pe, akoz sistenm zidisyer i pa nou ki'n kree. Sistenm zidisyer i dan Lalwa, i dan Konstitisyon. Tou prosedir zidisyer i long. Napa prosedir zidisyer ki konmans ozordi, fini demen. Par natir sa case, i pran letan pour li pran. Annan dimoun i sanse, case i vin ankour, i annan plede, pled koupab, kondannen. Annan bann i vin ankour ek zot plent, defendant napa case, i admet, ziz i pas son desizyon la. Annan bann i vin ankour, defendant i deny ki zanmen in fer sa, sa boug. I file son defans. Avoka i vin dan zwe, la case i drag. Wi? Nou pa kapab dir i annan en nivo pour sak case. Selman, i pran letan. Ou konpran? Mwan, mon napa problenm dan konfyans. Selman konfyans i kapab ganny afekte akoz i annan dimoun i kapab target zidisyer pour bann motivasyon. I annan dimoun, zot anvi afekte ladministrasyon lazistis. Zot anvi detri konfyans ki dimoun i annan dan lazistis. An fer plizyer alegasyon. Mazorite de ka pa fonde. Pour motivasyon ki zot menm zot konnen akoz. Parfwa menm bann dimoun ki annan ankour ki fer sa. Akoz ler zot pa kapab afekte ou dan ou lakour, zot servi bann metod malisyez pour fer li. Be nou konman bann ziz, nou bann dimoun avek entegrite. Nou asiz la, nou manz nou kou. Akoz lanatir nou profesyon i fer nou manz nou kou. I fer nou for. Nou pa kapab mont al fer bann gran gran speech, al kont bann alegasyon ki ganny fer dan lapres. Sa ki fer nou lafors sa. E tou konman mon dir ek mon bann ziz, nou pa pe reponn okenn kalomni, okenn latak personnel ki fer lo nou. Si annan dimoun ki kapab reponn sa bann alegasyon, lezot reponn. Selman nou entegrite, nou lendepandans, nou lotonomi, personn pa kapab. Si annan dimoun i annan okenn keksoz konkret lo mon bann ziz ouswa lo mwan menm, ki nou'n fer keksoz akoz nou pozisyon, zot anmenn la lo latab la, anmenn medya, montre medya. Fer la, televizyon nasyonal, war. Personn pa pou kapab fer. Me tou kou nou pran, nou dan demokrasi nou. En demokrasi i vedir tou dimoun i kapab koze, dir sa ki zot anvi. Sa semenn, Lotorite Por in konmans envit propozisyon pour devlop trwa nouvo proze lo Por Praslin ki form parti proze Kato Nwar. Minis pour Transpor, Anthony Derjacques, ek Sef Egzekitif Lotorite Por, Sonny Payet, ti lans lekspresyon lentere pour sa proze pandan en konferans lapres Merkredi. I annan en an edmi depi ler Prezidan in launch sa proze Kato Nwar, Baie Sainte Anne Praslin. Sa i konpri en kantite devlopman e son bi se fer en nouvo sant komersyal pour Baie Sainte Anne Praslin. Dan sa plan Kato Nwar, i annan en alokasyon sis plots ki'n ganny donnen avek Port Authority. E dan sa sis plots, i annan trwa gran devlopman ki Port Authority in launch, e sa i konpri sa next phase, ek sa nouvo passenger terminal, dezyenm, the marina, apre trwazyenm, devlopman Azil kot i annan sa paviyon lo la. An zeneral, sa bann devlopman pou komersyal, avek osi entertainment, savedir lwazir, e tou bann lot biznes ki asosye avek. Ki nou anvizaze, se ki pou annan en PPP, savedir en Private Public Partnership Development, e ki nou'n fer, nou'n launch en EOI, savedir Expression of Interest. Savedir nenport dimoun ki anvi e ki annan en lentere dan devlopman, investment, e partisip dan sa bann proze, zot devret osi apros nou e Por, e rod bann dokiman ki asosye avek sa bann trwa proze, e zot annan ziska le 24 Zanvye. Ki nou pe esey fer ozordi, nou pe esey alert tou bann Pralinwa avek popilasyon an antye ki anba POU Act, savedir bann regilasyon ki fer pour tender, pou annan sa prosesis, e nou ti ava kontan ki zot montre en gran lentere, e sa i en gran loportinite pour partisip dan devlopman Praslin. In deza annan gran mouvman lo nou kote konman Por pour fer sir bann keksoz i ganny fer korekteman, parey in ganny demande par nou minister. E expression of interest i tre avanse. Dimoun pe vwar lo nou website, lo bann papye Nasyon e lezot. E la nou pe lans li pour fer sir ki tou dimoun pa ganny kit deryer, parey nou vwar dan plizyer sirkonstans, dir ou pa'n konnen, nou pa'n tande. E sa lanons ki nou pe fer, se ki pour met lanfaz, ki dir i en devlopman enportan pour pei, i en devlopman enportan pour Praslin. E nou ti a kontan tou dimoun, sirtou Pralinwa, i partisipe, vin devan. E bann lezot dimoun ankor, Sesel an zeneral. I pou konpri, parey Minis in dir, bann devlopman komersyal, bann devlopman lwazir, bann devlopman ki pou relate avek por, bann aktivite por, ensidswit. Travay i annan kantite, e bann diferan landrwa osi ki nou pe devlope pour nou. Annou pran legzanp, par egzanp, sa nouvo proposed terminal. Ta demann kestyon, akoz en nouvo proposed terminal? Gouvernman, minister pe plans disi dan 5, 10, 15, 20 an ki arive. Nou annan en terminal ki pou ganny ouver byento. E sa terminal, li pou ganny convert dan lot aktivite, letan nou annan sa pli gran terminal ki pou ganny fer. Sa gran terminal ki nou pou fer, i a konpran underground parking, i ava annan son ground floor, i ava annan son passenger departure ek arrival, avek tou bann lezot adjacent building, ticketing, ensidswit. Lo son second floor, first floor, i ava annan bann landrwa aktivite, par egzanp, i annan bann pti restorasyon, i annan cafeteria, i annan landrwa pour internet cafe, you name it, et cetera. Lo son dezyenm floor, i ava annan en lasal konferans ek bann biro ki Praslin napa ase en keksoz poenktye pour le moman. E son attic floor, nou annan lentansyon devlop en pti apartman tourism pour bann dimoun ki servi por, bann dimoun ki servi marina konman en transit point, ensidswit. Epi nou annan nou marina li menm, nou osi nou'n vwar bann konsep konbyen marina i ete lo Eden Island, parey i ete konmela, e nou vwar, e nou ekspekte Praslin osi ganny devlope dan menm konsep. Pour kapab annan lentere ki bann dimoun ki vwayaz nou zil dan bann bato, zot kapab definitivman sorti lo enn, al lo lot, e menm lo La Digue byento, ki nou pe lans li byen, byen, byen apropriye. E sa flag plot area, pou annan bann devlopman entertainment, pou annan bann magazen ki pou fer benefis pour bann akseswar ki pou fer avek maritime, ensidswit. So, an zeneral, i en devlopman tre anbisye, i en devlopman ki mon krwar i pou donn bokou lentere pour bann biznes Seselwa, Pralinwa sirtou, nou met laksan Pralinwa, pour nou kapab avanse. Bann biznesmenn etranze pa pou ganny drwa partisip dan dan sa bann bid? Non, son konsep se ki i ouver pour Seselwa. Selman nou pa pou anpes bann biznesmenn enternasyonal pour zot partisipe. Selman ou konnen, ler nou evalye, ler nou gete who's the final bidders, parfwa nou weigh, savedir i annan plis pwa pour en dimoun ki, par egzanp, pli konekte avek Praslin. Dezyenm, en dimoun ki pli konekte avek Sesel. Apre trwazyenm, nou get etranze. Pa oubliye, pour etranze, menm pour zot annan en lentere dan okenn konstriksyon, zot bezwen sanksyon avek gouvernman Sesel. Savedir i annan lalwa ki pou gid nou osi. Selman nou, nou pe fer sa bann devlopman dan lentere Sesel. Nou vwar, par egzanp, ki i annan bann charter ek marine charter business, i annan 50 charter operators Sesel, e i annan en kantite bato ki baze Mahé. Selman Praslin i annan pti gin lespas pour en marina, e nou bezwen devlop plis marina. Savedir si ou annan en bato, ou lwe, ou al Praslin, ou pa bezwen mouye dan milye kannal, ou kapab antre dan en marina, ou kapab reste Praslin, debarke, servi bann restoran, al Vallée de Mai, reste dan lotel si ou anvi overnight, selman ou kapab donn en kontribisyon dan lekonomi Praslin e evantyelman dan La Digue, dan en fason pli devlope. Sanmenm ki nou pe esey kree nouvo marina Praslin, akoz napa ase. Nou annan plis ki 350 bato Mahé, me napa plas Praslin. Atraver sa trwa devlopman, sa trwa morso later, kantite loportinite biznes i pou annan pour dimoun? Si ou get zis lo sa trwa plots, konbyen unit, i plizyer par lao 50 units. Dan en gran batiman, ou vwar pou bezwen annan biznes pour manze, restoran, diskotek, bann lot lwazir, bann laboutik ki asosye avek en marina. Avek en marina, par egzanp, ler ou gete Eden Island, i annan restoran, i annan hairdressing, i annan tou keksoz, fishing ki asosye avek en marina. E ler ou get lo sa kot sa pti zil, kot i annan paviyon, pou annan bann trwa building la, son konsep. E dan sa trwa building, sa bann devloper i kapab met kantite unit ki zot krwar i commercially viable, savedir ki vyab. Zot ki pou determinen dan sa diskisyon avek SPA e Planning, of course, at the end of the day, i ava aprouve baze lo zot dezir, bann labank ki pou ede pou osi donn sipor baze lo son commercial viability. Savedir nou pa pe get zis pou annan trwa ouswa sis gro biznesmenn. Sa bann biznesmenn, zot kapab asosye avek bann lot dimoun, selman finalman zot pou kree bann unit. Ou konnen si ou fer gran batiman pour biznes obor lanmer, dan en be, i annan kantite bann unit. Alor nou ekspekte ki pou annan bokou. Plis ankor, sa i en par devlopman Kato Nwar. Savedir pou annan bann lot devlopman ankor ki SIB li osi pe launch dan sa concept of Kato Nwar. E ladan, i annan ankor bokou bann lot business units. Savedir nou pe vwar ki pou annan en kantite loportinite. Ler ou get sa master plan, anefe, i annan 23 plots. Sis plots i pe ganny kontrole par SPA. E ler ou gete konbyen units, ou pou vwar ki pou annan plizyer santenn units. Par egzanp, dan larantre kote gos, ler ou pe antre dan sa proze Kato Nwar, son konsep se pou annan en multi-story building avek car park, e anler pou annan restoran avek entertainment osi. E sa i pou enn bann pli gran proze pour sa Kato Nwar e pour Praslin. Konbyen units, se sa devloper avek son backing finansyer, avek son proze ki pou kree bann units. Alor nou vwar ki pou annan plizyer santenn units e plizyer santenn businessmen ki pou kapab profite ladan. Konbyen travay? En kantite travay. Ki dele letan zot in mete pour zot konplet sa prosedir? Letan nou pe lans sa bann EOI komansman lannen 2023, savedir nou annan en byen lobzektif ki nou bann goals pour achieve. Se ki letan nou pe dir bann dimoun i anmas bann dokiman par le 24 sa lannen, Nou le 20 sa mwan, le 27 sa mwan, nou pou annan en public meeting Praslin, avek tou bann dimoun konsernen ki enterese, ki'n met vin devan dan sa EOI, pour eksplik zot konsep, pour eksplik zot e vizit sa bann diferan landrwa ki an kestyon. So, ceci dit, nou ekspekte, letan nou fini ganny sa bann dokiman EOI, analize, vin devan e konmans lans bann dokiman enportan pour nou kapab al lo tender stage. E se sa, se bann faz, nou ekspekte sa lannen, annou dir mid sa lannen, nou annan definitivman konkret dimoun potansyel investors ki anvi antre dan bann devlopman lo Kato Nwar e lo nou kote, kot SPA. Anba Lalwa POU, ler sa process parey CEO in eksplike i fini, konplet, nou ekspekte prezan pou annan en investment plan ki baze lo en kontra ki pou antre ant sa bann investors avek SPA. Mon ekspekte ki SPA pou met bann time limits, akoz sa best bidder pou bezwen montre son financials, son drawings, son concept, e son labank ki pe back li up osi. Ler ou'n ganny award konman en best bidder, la prezan ou antre dan swa en lease avek en investment contract. Ladan pou bezwen en time frame. Par egzanp, si en gran proze parey en marina, i kapab al ziska 18 mwan. Prezan pou annan bann penalty si ou exceed, pou annan bann konpansasyon si ou vin, ou perform byen, pou annan sa bann laranzman. Savedir pou tonm dan en kad legal pour fer sir ki sa best bidder i vreman enterese, i vreman kapab invest e i annan en time frame dan son dernyen dokiman ki pou ganny aksepte e en kontra i ganny fer anba lalwa. Zis parey port expansion La Digue, SPA ti bezwen met en management plan an plas. Bann ki ti annan bann hire craft ti bezwen ganny met a en pozisyon, Cat Cocos, Cat Rose ti bezwen organiz zot lekor, ek bann cargo ti bezwen ganny organize dan en fason ki zot pa disrupt, zot pa disturb sa devlopman ki devloper pe fer. E sa in en sikse, e mon ekspekte avek Kato Nwar pou annan, avek por, por pou entrodwir sa management plan. Tousala pou ganny organize byen, e pa oubliye byento, ler sa terminal building i fini son konstriksyon, e sa nou ekspekte dan de trwa semenn, nou pou ouver Baie Ste Anne, sa new passenger terminal. E nou pa pou ferm li akoz sa bann devlopman. Nou pou manage li dan en fason efikas. Eski zot annan en lide kantite ki sa bann proze pou kontribye dan lekonomi Praslin e osi lekonomi pei? Mon pa pou kapab spesifik lo konbyen lekonomi Praslin pou gannyen. Selman mon kapab dir bokou. Ler mon pran legzanp avek Eden Island, e la i annan de marina, avek en trwazyenm obor. Zot pe kontribye. Zot annan kantite konstriksyon obor, kantite biznes parey restoran, en kantite bann lot biznes parey bann fishing ki asosye, leisure, travel, banking, tousala i vini avek bann laboutik osi. Pour sa moman, mon kapab zis dir ki pou signifikan. Espesyalman ler ou realize ki bann bato lwazir ki sorti Mahé, zis zot fer letour Praslin, zot mouye, napa bokou plas, me si plis ki 50 ouswa en santenn i kapab vini dan en weekend, e sa kantite touris ki pou abor, e sa kantite vizit ki zot pou fer dan bann restoran, dan bann sites, dan bann laboutik Baie Ste Anne avek Grand Anse Praslin, i signifikan. With international travels, Touzour sa semenn, Departman Tourizm ti zwenn avek son bann partner pour prezant en revi son performans pour 2022. Pandan prezantasyon, ti anonse ki lendistri tourizm in fer en pti pe plis ki 930 milyon dolar lannen pase e ki lobzektif sa lannen se pour kontribye 1 milyon dolar ver lekonomi pei. E dan en interview apre prezantasyon, Sekreter Prensipal pour Tourizm, Sheerin Francis, in koz lo travay ki annan devan zot pour ariv zot target. Nou'n war, ler nou'n fer sa ki nou apel en lodit pour gete kantite letablisman ki pe operate really at the bare minimum ozordi. i annan apepre 20% koumsa. Me mon dir, it's at the bare minimum. E kot part of nou travay ki nou pe fer la, se i annan en progranm ki nou pe met an plas, ki nou'n konmans pilot, pour nou travay ek sa bann letablisman pour elev zot standar en pe pli o. Deza, i annan detrwa ki nou war pour dir zot standar i bokou tro ba, ki nou pe menm pa pe rekomann renewal of license, e nou pou pe entansifye en pe plis sa zefor an 2023, la sa lannen, e kot mon krwar dan nou stratezi osi nou'n fer sorti byen kler pour dir nou bann operater i bezwen konpran, si zot pa pare pour travay avek nou pour elev zot standar, unfortunately, when it comes to renewal of license, nou pa pou rekomann the renewal of it. Nou pou pe met en pti pe plis zefor lo la going forward. Ler ou pe koz standar i vreman ba, petet ki en pe bann keksoz ki ou'n dekouver? Wi. Ler nou pe koz standar vreman ba, i zis parey petet kekfwa, par egzanp, si mon pou donn legzanp, en letablisman kot ou war i pe al lo laz petet, i pou konmans annan bokou bann defayans kot en zour ler ou pou vini, ou bezwen dir li kekfwa i bezwen netway. Pli en prodwi i pli vye, ler i vin lo kote lapropte, i bokou pli difisil petet pour mentenir nivo lizyenn, parey petet dan en landrwa ki fek konstri, ki nouvo. E kot ou war toultan ou bezwen dir li pour dir i annan meb petet ki'n demann repolishing, the floor itself, sirtou si floor i dibwa, either sa dibwa in demann sanz konpletman, akoz kanmenm ou pou repolish, i pou still look vye. So, i annan detrwa serten nou bann propriyete kot nou pe ganny en pe sa bann challenge. E i annan ki zis the total, the upkeep. Kekfwa menm deor, zot pa fer en zefor pour mentenir zot zarden, kekfwa ler in ariv ler pour redonn en kou lapentir lo miray. I bann pti, pti detay ki ler ou azout tou ansanm, i fer en gran diferans dan leksperyans en viziter, son lekspektasyon. Kantite fwa ler ou al lo bann booking site kot zot pe vann sa portre ki zot pe servi pour vann zot servis, zot letablisman, i pa reflekte sa ki ou pe vizite osi tou. So, e pour nou, nou'n war li met li konman en priyorite kot nou bezwen travay ek nou bann letablisman, sirtou nou bann letablisman pour relev en pti pe standar dan lendistri an zeneral. Minis in koz lo lanfaz lo Middle East, which we know it's a bit of a exigent type of market. Eski i pe mazin 2023 necessarily, or maybe up, I think, 2026 onwards? Sa travay in deza konmanse li, ler nou pe koz lo standar. I pa en keksoz ki nou pe al konmanse la an 2023. Par egzanp, kot mon'n mansyonnen pour dir i annan letablisman kot i annan non-recommendation of renewal of license ki nou'n fer. In ariv dan 2022, so sa travay in deza konmanse. E la, ler nou pe prezant nou plan stratezik, nou pe fer konnen piblikman pour dir sa i enn nou bann focus pour sa lannen. And going forward, pa zis 2023, ou pou war pour dir 2024, 2025, nou pou kontinyen. Par egzanp, i annan bann serten lazisteman ki nou'n fer dan nou prosedir depi konmansman 2022, kot nou pe ranforsi lo sa ki ou apel ad hoc or impromptu visit to establishment. Nou konnen, ler nou ti ekrir bann letablisman, i pa ti ganny byen resevwar, akoz en kantite zot, zot ti santi pour dir zot bezwen la, ler inspection visit i ganny fer, so ou bezwen les zot konnen ou pe vini. Me nou, nou santi, ler i annan impromptu visit, you are more likely to get the real feel of the place ki ler ou actually enform en operater ou pe vini. E already, dan sa de trwa mwan kot nou'n konmans the impromptu visit, nou'n konmans pick up serten keksoz ki nou war pour dir petet dan en schedule visit nou pa ti pou pick up. So sa i bann travay, zis pour reponn ou kestyon, i bann travay ki nou'n deza konmanse, me ki la nou pou met plis zefor lo la. E parey mon'n dir, bann ki nou'n notice ki annan bokou plis defayans, nou pe apros zot pour demann zot pour zot vin lo sa progranm Small Establishments Enhancement Program. So zot kapab elev zot standar. So, ou pe demande ki nou pe fer sa lannen, si i annan bann nouvo leksperyans ki pou konmanse sa lannen. Ler nou'n fer en pti pe levanter lodit bann diferan aktivite ki pe ganny fer Sesel ouswa ki pe konmanse, ki bann diferan lasosyasyon or lezot minister pe fer, nou'n realize pour dir enn, i annan probably already en kantite levennman Sesel ki pe ganny fer, ki petet ki bezwen zis annan en pti pe plis marketing, kominikasyon, senkronizasyon an term ler ou fer sa levennman, pour fer sir ki ou viziter, menm avan i vin Sesel, petet i konnen, ou menm ou bann operater Sesel i konnen e i konn davans kote, kan ki pou annan, ki pe ganny fer. Zis kordinasyon e kominikasyon lo bann levennman existing, i pou ed nou en kantite avek donn nou viziter bokou plis swa an term leksperyans. Akoz nou menm realize nou bann diferan propriyete across Mahé, Praslin, La Digue, en kantite zot osi, zot ofer keksoz spesyal, pa zis zot bann in-house guests, me pour viziter an zeneral ki dan pei. Me anmenmtan, i annan travay ki nou, nou'n konmans fer depi lannen pase an term pour ofer plis cultural community-based experience. I annan serten antreprener, si mon kapab servi sa mo, or bann dimoun dan lakominote ki nou pe travay avek, ki nou'n konmans travay avek depi lannen pase pour konmans ankadre zot, pour zot ofer bann leksperyans. Bann leksperyans pour viziter, menm nenport, pa zis viziter, me piblik an zeneral, an term bann prodwi kiltirel, par egzanp, laklas kwi manze, lakwizin tradisyonnel, laklas danse, fer galet, viziter laferm. I annan en gran lalis ki nou deza pe travay ek sa bann dimoun pour ankadre zot. Anfet, petet sa premye kar lannen, nou pou envit bann diferan operater pour ale ek nou, kwa ki ou kapab dir en pti familiarization visit, nou pou envit medya osi tou pour zwenn nou ladan, avan nou lanse, so pour zot kapab eksperyanse, war si petet i annan keksoz ki kapab ganny aranze, azoute lot lot. So, i deza annan keksoz ki nou pe fer lo sa kote. I annan bann diferan bazar ki nou pe travay ansanm avek bann diferan stakeholders pour nou relanse, or bann ki pa ti egziste, par egzanp, pour again offer plis loportinite pour viziter depans larzan, e nou pe fer sir ki ler nou travay lo plan aktivite, nou pa pe get zis Mahé, me nou pe get Praslin ek La Digue osi. Me pa zis nou ki pe travay lo plan aktivite ek levennman, nou annan osi bann lezot lazans gouvernman ki annan zot bann plan respektif osi, ki nou pe osi rod fason pour donn zot sipor, pour zot kapab bouze avek zot bann plan. Nou annan travay ki nou pe fer parallelly osi tou, pour nou regard levanter bann diferan aktivite lo kote entertainment, lwazir ki kapab annan Sesel ki napa. So, i annan travay ki nou pe fer avek bann lazans gouvernman, par egzanp, SIB being one, pour met bann policy guidelines, licensing categories an plas pour aktivite petet ki eventually nou ti a kontan envit lenvestisman ladan an term lwazir osi tou. So, i annan keksoz ki nou pe fer. Of course, nou pa pou akonpli tousala sa lannen, akoz nou plan stratezik i for over 3 years, i annan ki pour lannen prosenn, lannen ki swiv, me selman i annan travay ki pe konmans ganny fer dan sa domenn. E vwala, sa ti en pti pe bann size ki'n domin aktyalite sa semenn. Mersi pour swiv.